Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 13 tarík Októbor 2025. Ónorare Rohingya AMCM TV torfóttu foila cúrur mazé Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zar bafore kuñire háiye íte dheñ dheñle dora en hoódde, dheñ íba honnúa, dheñ loi kuñir loi ekku dóilla mikká. Lamba cuçat mazé, sisijjat mazé ekku dóilla mikká, hétolla dheñ dekíle yó íba kuñir falla en hoi dora, en hoiyóre uggúa antas goré de. Rohingyare beci dhoóñk dil, international bafe, national bafe, ground bafe, ar ene negative boyan ókkolor zoriya añárar koumore gulam dóriyore, koumor áta donca bai beci dhor dil Mok ókkole. Koume yó dhorail, kiyá dhorail de? Ítara Bormare marer, añárare de dúli uraibó en hoiyóre. Ehón furedde, dóro gorí zottóma huñ mari diyé, ehón furedde bordac gorí no fari. Añçá boddi hoódde uggúa telibicon asé, añçá boddi. Bare, foróinna ókkole cúndor gorí forire, to Iraboddi en hoó, Iraboddi telebiconor mazé, yiántu bosór foijjonto beci boyan der de eçé, hátta dui hátta, íba beci boyan der. Októbor mac íbar mazé beci boyan der. Mok bagiye, Moge. Kiyá? Zar bafore kuñire háiye, dheñ dheñle dora hoódde. Uggúa koume, koum zodi híbaye no sailé dec híyanore átot anon hoódde hín Fumsiri Amirabad zaibó. Hoçé? Amirabad zaibó. Amirabad zaite Cátkainna uddá félai zagói foribó. Yíanore ene Cátkainna Amirabad hoó diri, Fumsiri Amirabad za hoódde héddur dure zaibó. Kiyá uggúa koum naras, eçé zedún militari diba, guñça thiañra de honó diri ai no fariba. Zedún diba, edún hái félaiba. To Mok bagi ókkole boyan dedde, yar age dil de, ya dedde, hín loi beci bec kom. Mok bagir lidar Tuamara Naing hoódde ze asé, íte kessú yar age boyan dil de, hoódde añára Mongdu Busidong ókkol, Busidongor zaga ókkolor mazé hoódde añárar manúic dhai dhai, 100, 200, 300, fañs átiyar furaiya dekíyore hoódde Musolman ókkole hoódde dhorai zagói. Kiyólla? Hoódde hálek, hoódde añára tarare kiccú gorí de no, tara dhorai zagói hoódde. Borma ókkole hoódde Musolmanore beci zalail de hétolla, hítara dhorai zagói. Beci dhorai zagói. Añárar maincór hángam, solafira dekíle dhai dhai, ítara hoódde. To añárar maincé ítarare de asé ki goré, ador goré, tuáñrattú dhora no foribó, añára tuáñrare modot goittó aiccí de. En hoó. Oçé Mogor fun mari hoilla cíñadde, hotá yián. To uottí duniyai lebelor mazé ekká gom hotá hoó no gorór né, eneri gom hoó. To ítara hoddin age, hoddin mane bosór der bosór age, 2024 or mazé Rohingya inore ki hoil de? Sitangor Cáñçiyar hodún manúic zaga tuwai no fai, óur ói giyói. Ín Tuamara Naingar, Tuamara Naingar Twitterot mazé lekkíl de. Zaga tuwai no fai hoóde óur ói giyói, ítara hoóde Rohingya en hoór, yar baade Arkan zaga ziyán asé yían ítarare en hoór. Ítara eçe zaiyóre hók tuwar goi. Háleke hín Cáñçiyar manúic hoóde óur ói giyói de. Añárare hoiyé de Rohingya koum ókkolore. To Rohingya koumor kissú nosol hóraf hodún koum asé Rohingyar bútore, ítara ín forok gorí faillé yó, naiyúri gorá, dullukai gorár mazé, hítara hínore forok gorí no fare fán gorí táke. Forok gorí no fare fán gorí táke. Bar surot, ítara hén gorí tákile yó, añára de no táki. Añára de ínoré buzí farir. Zok, aziyar boyan tuáñra funile hoi fariba. Hé sular boyan héndilla accíl. Hondilla, añárar lockor loiyóre musolman ókkole añárare dóra. En hoitó. Añára takka de tebbiyain de hoóde añára edún, ebbar mazé añára hoóde edún edún hoóde, manúic ókkol hoóde añára hoóde, 300-400 manúic zettór lockor neele hoóde, ítara otometik dhorai zagói. Añárattú mara noforé. Bormá uddú hoóde dárgoi. Aziya ki hoódde yián fúniso. وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ရခိုင်ပြည်နယ်ထဲကိုဝင်ပြီး အကြမ်းဖက်လုပ်ရပ်တွေ ကျူးလွန်နေတဲ့ မွတ်စလင်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တွေကို ထောက်ပံ့ကူညီမှုတွေ မပြုလုပ်ဖို့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် ကြားဖြတ်အစိုးရကို အောက်တိုဘာလ 11 ရက်နေ့မှာ အာရက္ခတပ်တော် AA က သဘောထားကြေညာချက် ထုတ်ပြန်ပြီး တိုက်တွန်းတောင်းဆိုလိုက်ပါတယ်။ Ibá auzubillah bisimillah foilló de ibá. Héçe itará lekí diyé de part manúic honnúa de yián de hoóite no fare. Itará lekí diyé de ki Rohingya Sulu Dañriti Organization en hoiyóre lekí diyé uá. Rohingya Mujahid. Itarár leká ekká sóiyi no, zendilla hoiyé endilla hoói dile Rohingya bóle Mujahid. Eçe, iti dase lekké de uá. Hone, ze hóbor hoór ite lekké de. Rohingya Solidarity Organization en hoiyóre lekké. Toi ítara auzubillah bisimillah foredde. E bagiye 11 tarikká Bangladecór Jafe Asura hoódde zibá niki tottobadek sorkar asé, ibáre de asé, siñçí lekké de, tui Bangladece tuáñra e ARSA re Musolman accem badamma ókkolore de asé tuáñra modot nogoijjó en hoiyóre añára e bagiye de asé ítarare siñçí lekké, mani lekíle ítarare modot goillé mamela muúntu hóraf óibo. Ince hoóde uá sara sara baluitta addi addi sa en hoóde hoóde Ruáingga hotár boson asé. Toi maincé iín golot nobuijjó, añár hotá de asé akser issá burá maincé fúne hísabe, hé hísabe añí estemal gorí diri. Toi ítara adikká dec faiyé fán lagótto ba, ítarattú hóroccá hóroccá mikká mikká lagere ká de addi saádde. Toi iín Ruáingga hotár hotá. Toi Bangladecóre dómok deddiya. Tui loi mui loi gom tái no farim, tui zodi Musolman iínoré modot gorós de óile héndilla hotá iín ítara Bangladecóre dase lekké. Hoiyé hotá iín. Ab ki yar bade zai, ki hoósso? အာရကန်ရိုဟင်ဂျာကယ်တင်ရေးတပ်မတော် ARSA နဲ့ ရိုဟင်ဂျာစည်းလုံးညီညွတ်ရေးအဖွဲ့ RSO တို့ဟာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နယ်စပ်ကို အခြေပြုပြီး ရခိုင်ပြည်နယ်မြောက်ပိုင်းဒေသတွေဖြစ်တဲ့ ဘူးသီးတောင်မြို့နယ်နဲ့ မောင်တောမြို့နယ်တွေကို ဝင်ရောက်ပြီး AA ရဲ့တပ်ဖွဲ့ဝင်တွေအပါအဝင် အရပ်သားပြည်သူတွေကို သတ်ဖြတ်ခြိမ်းခြောက်မှုတွေ လုပ်ဆောင်နေကြတာဖြစ်တယ်လို့ AA က ဆိုပါတယ်။ Yá hoódde Bangladecótti farai RSO edde ARSA ye Mongdu Busidongor mazé AA re de asé marer buliyóre AA bagir torfótti hoór. Ó Halasan golar mala, fet fure de tualai. Iín Bulbul Aktare Rocid Kawalor lekká gan gail di. Ikkine guriyére, ikkine guriyére, tarár marer hoiyér ar uá, gada asé, kabbiya uggúa accíl diriya, iín moloiye foillé cer, bañle foillé gan. Uggúa hísab gora foribó to, mastore foillé tarana, to añára iín tarana hísabe fori diba. Hotá buzón né? Fet furedde tuáñlla. Tui yá yó so, Ettodin baade hoódde Bangladecótti faraiyóre, e bagire, RSO ye edde ARSA ye marer en hoór. Ítara ér bútore ekkán misá hotá hoóra. Honní, ítara barbar RSO re tuli ainto sa, muúnti ainto sa. Kiyá ítara RSO r loi uggúa dhil gorí fare mazottí. No de hoó, gelle bosór, 2024 or mazé, 5 August or mazé, giyar mazé ziín maijjé. Hoçé, 60 or gurar mazé háir fara inti ziín maijjé. Toh, íin manúic, ítarar obekhálar zoriya moijjé, endilla ekkán maincé antas goré, añára yó antas gorí. Kiyá, ítara ara bosór thiya maincóre, kabar dibo buli hoiyóre, Guñça Mondur eskulor meskulor mazé añára de asé tuáñrar basaitó aiccí de, masaitó aiccí de buli hoiyóre de asé ítara eggúa ki goijjíl, abas dil, tuáñra bekkúne zainnó. Manúice e antase bout manúic ítarare dam goijjé, ítarar bútore goillé, ítara eçe táikke, ítarar training diya foribó, fuain diya foribó, en hoi Mondur maçor mazé fuain loi training diye, mening diye, bout dhoilla goijjé. Akerkar, akerkar, zedin 5 tarikká musolmanore maribó Mog bagiye, uitará 3 tarikká de aiccí. Daiyore aiyore Laldiya dóijje. Untú farat de hínore aiyore Laldiya tuli de, Laldiyar mazé dui ek din rakí tiya foicá atai uta harile ekule fargai de, Mogor nam arosur fiçe uore baijje cis yián. Kehér kissú kissú maincé sinné de manúic ó asé, ó arosur nam di di sinné de manúic ó asé. To ei hísafe manúic íne hoódde hotá añára hoóidde, añára héçe accílam de no. Zaráre sulai salai harile felaiyé, hítara hoór, ítara gobá dedde, ó bazi óre Mondur mazé zará training mening diyé hoór, ítara aiyóre de asé, eçe harile felaiyé de. Zator bútore nokoli táke. Dui ekzone goillé guñça faáthor bonna ói zagói, héilla ar sáte beci óiye de no ni. Dui ekzone goillé guñça faáthor bonna ói zagói. Bekkúnottú gorá no foré. Cíyar há deri. To bekkúnottú gorá no foré. Óite fare gom asé, gom no táile duniyai solibó né. Mogor bonnai ítara fiçe uore bazi giyói. Akerkar 5 tarikká maijjé, 3 tarikká ítara aigiyói. Toi 5 tarikká Mog ókkole de asé, 60or gura mari ore cót dui cót mari, mari felaiyé de. Eçe UN or mazé galma fua uggúaye, enguri habos loi ore, enguri boyan toyan tuille diya, hína 5 Ogostor din raitta, zedin Bangladec azad óibo, hédina. Maijjé de. Maincór matár mogos fona dosana nela felai di. Moge maijjé de. To iín ítara loi uggúa, arosur loi uggúa deal táke, ya no táke, añárattu uggúa táke fán lage. Tákok no tákok, baki Allaye zane. Ítara barbar sesaire, ARSA ye mailleyó arosure muúnti liyaiye. Yaiyo liyaiye ro dode muúnti kesi ore hode ki hoór. To arosuye, edde ARSA ye dunuwaye maijjé. En hoiyore muúnti liyaiye. Dunuwaye maijjé de óile nurun ala nur. Ó Allah, ítarare tui hedayot diyos niki, tui ekka tarare hedayot de. Tui tarare rahámot gor. Koumor hamore cúndor gori goribolla. Ar koumore tarare muhábbot gorar de Allah. Allah, tui tarare hedayot gor. Ó Allah, koum ókkol tuáñra tarare muhábbot goró. Ze muhábbotor zoriya tara tuáñrar fóti mili táke, ham goré, nuksan no goré. Añárar tomonna yián. Añára bonnai goríyo kiyóre kessú goríbar nái, nam goríyo kiyóre kessú goríbar nái. Allattú magiyóre zodi tuáñra gom ham goródde óile, ó Allah, Allah tuáñrar ma bafore ajor douk, arosur zará ham gorór hítarare gom ham goródde óile. Allahumma amin. Dua gorí beci gorí. Bar surot Mog ókkole ítarare yó muúnti loi aiccé, beci gom óiye. Añára yíanot ekkán kúci ezahar gorí, ken añárattu duwá part muúnti loi aiyér ítara. Arosure yó, ARSA re yó. Duwá part muúnti loi aiyér. Ham gorók goi, no gorók goi. Mazé ailla zodi 120 ari dán 150 di táile yó, lamar guái di 80 ari óile diyóre tái faribó, hom az hom atikká óileyo, hom se hom musolman hísabe kobi kitor golot ódde óileyo tura bura óile ham goríbo, mogor faáñdor mazé táile óiye. Toóu deki yá beci marer, Mog ókkole boyan gorédde. Bangladecóttu farai hóde beci marer. Añí bizile zemene temene, tui bizile sorkar mane na. Yar uggwá fúno. ပြည်သူတွေကို သတ်ဖြတ်ခြိမ်းခြောက်မှုတွေ လုပ်ဆောင်နေကြတာဖြစ်တယ်လို့ AA က ဆိုပါတယ်။ Ítarattú ekkán dabai asé, yián ki hoó faro né? Manúic moille decóttaré maijjé en hoó. Militeri yó zodi manúic mare, Mog bagire maille hóde decóttaré maijjé. Decótta pres ókkolore maijjé, en hoó. Bagi ókkole hotá yián hoó, ítaró hotá yián hoó. Kiyólla hóde decótta pres ókkolore hóde marer hóde, ya ARSA ye ARSA ye marer en hoi, duniyaré fúna borodduwa. ဒီလိုမျိုး အကြမ်းဖက်လုပ်ငန်းတွေ လုပ်ကိုင်ဖို့အတွက် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် နယ်ခြားစောင့်တပ် BGB ရဲ့ အရာရှိတချို့နဲ့ တပ်ဖွဲ့ဝင်တွေ ပါဝင်ပတ်သက်မှုရှိနေပြီး AA နဲ့ တိုက်ပွဲတွေမှာ ဒဏ်ရာရကျဆုံးတဲ့ ARSA အလောင်းတွေကို ဝိုင်းကူထမ်းပို့ပေးတာ၊ ဆေးကုပေးတာ၊ Mani kessú Bangladecór BGB komiti oloddo, BGB oloddo, da asé, ARSA r iye da asé bagi, Mog bagir loi maramari diye de héçe, Mog bagir loi maramari diyé dé héçe kessú ARSA r giya fouji ókkol kessú nuksan óiye dé hín BGB ye hañdot gorí loiyóre de asé dabai goittó loi zar, fargerai lor, modot gorér, BGB r neta teta yó héng hoiyóre, yíano BGB r fiçe uore tuli diyé Bangladecor hale keno. Hítara ze nuksan gorér BGB. Ehónor douror hotá de honó hoó no forer. Añárar Abu Ammar sábore dóri felaiyé dé, ín uddá Bangladecor fulic fiyada militari bahini ziín asé, íne no dóijje dé. Toi tará añáráre modot goríbo hoódde hín namumkin, baza foródduwa. Ki gorá foódde? Ítara zodi añáráre modot goittó, añára Abu Ammar sábore ítara ziyól golai dittó né. Yíano bisar gorá foribó. Ítara ki hoódde ítarare? Yían duniyai ítara gán noloibó hotá, kiyá noloibó? Añárar men manúic asé, íbar uddá golai aijjé beça. Tui ítara uggúa eçé modot gorór hoódde hín óit fare dé hotá né. Hín dóijje dé, yó honó raza aiyóre dóijje dé no. Gura gura BGB ókkol zai dóijje dé. RAB e zai dóijje dé. Eé? DGFI hoódde híne zaiyóre dóijje dé. Híne dóriyóre doór ginor gosá diyé dé. ရိက္ခာနဲ့ လက်နက်ခဲယမ်းတွေကို ထောက်ပို့ပေးတာ၊ လုံခြုံရေးယူပေးတာ၊ ဝေဟင်ကင်းထောက်ပေးတာ၊ ရေဒါစနစ်တွေကို အသုံးပြုပြီး စစ်ရေးဆိုင်ရာ အချက်အလက်တွေကို ကူညီထောက်ပံ့ပေးကာ Mani ítara hoódde thiañ foicá, hána fina, racon, kissú mara dórar saman, iín beggún de asé Bangladecor BGB r torfótti der héng hoiyóre ítara ekkán elzam lagadde. Iín hóbor ola ókkolótti héng goríyore hóborore banaiyóre hoó foré dé. သွယ်ဝိုက်ပြီး တိုက်ပွဲဝင်လျက်ရှိတယ်လို့ AA က ပြောထားပါတယ်။ AA ókkole hoór héng hoódde. သူတို့ကတော့ ဒီနိုင်ငံနှစ်နိုင်ငံက အဓိက အထောက်အပံ့ကိုယူပြီးတော့ အကြမ်းဖက်မှုလုပ်ငန်းကို ပိုပြီးတော့ ခပ်စိပ်စိပ်လုပ်လာတဲ့သဘောဖြစ်တယ်။ အထူးသဖြင့် ဘင်္ဂလား Mani nainge te nainge or dec ekkánor de asé modot loiyóre hórafi zedún asé hédun arekkán decót zaiyóre gorór goi de héndila, héndila de asé fura saf dahá zar ítar hotá óilde. နိုင်ငံအစိုးရဘက်ကလည်း သူတို့ထောက်ပံ့ အထောက်ပံ့ကိုရသလို ဒီဘက်က နစက ကလည်း ရခိုင်ရဲ့နောက်ကျောကို Bangladecót de asé sorkari babe yó de asé modot ókkol tará far, unti Bormar NSCN yó de asé, ítara modot ókkol taráre gorér. Hare, RSO re de, ARSA re. ဟို ဒေါင်းနဲ့ထိုးဖို့အတွက်ဆိုရင် ဒီ ARSA အဖွဲ့တို့ RSO အဖွဲ့တို့ကို သူတို့က လက်နက်တွေ တပ်ဆင်ပေးတယ်၊ မြှောက်ပေးတဲ့သဘောတွေ ရှိတဲ့အတွက် ဒီအန္တရာယ်က တစ်နေ့ထက်တစ်နေ့ ပိုပြီး ကြီးထွားလာတဲ့ပုံစံမျိုး ဖြစ်နေတယ်။ Mani mamala iín dinon bodin bari aiyédde. Tar mani dhor, dhor, dhor hare hoó? Dhor hare hoó? Tóile tuáñra dhoror, Mog ókkole dhorar. ဒီအန္တရာယ်ဟာ တစ်နေ့ထက်တစ်နေ့ များလာတယ်ဆိုတော့ ရခိုင်ပြည်မှာ ရခိုင်စကား မေ့လာဟာတယ် ယွန်းသူတို့မှာ တစ်ခုလည်း မရှိဘူး။ နဝထဝ ပရာယဟာတယ် mani ítara adá adá ói giyói. Mog ókkolottí Mog hotá forai giyói. Borma hotá loi duñredde añárar Mog. Hotá buzón né? Hóde ítara dinot bodin de asé, añáráre nuksan beci gorér. Tuáñra nai zaraula halagu. Taka tile, taka yong, prokhac oci samla, age hoiye de asé de no ni, ita hoçé ehón. Taka di nara thongra, ngoro luti, tuá ma wala hare suge, paim praipo, paim praipo, Muslim ti kraula hare. Endilla hoilde mane añárar manúic ókkol cót dui cót gile Musolman ókkole dhorail, en hoilde í hoçé. فریاد کیا کرے ہم کچھ داستاں سنائیں۔ الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. အရပ်သားအစိုးရလက်ထက် Ibá hone hoiló de añárar Cék Burhán sáb. Arakan Rohingya Salvation Army r hero. Mast hero. Mast hero ibáye الحمد لله وحده على من لا نبي بعده. Ibá añárar Rohingyar hero. Ehón bottoman laci asé de ibáye hoiyé de. Ó Rohingya galbas ókkol. Ataullah sáfor uore Pakistanottú aiccé de. Ó bazi ókkol, ó Pakistanor nalar kiñça miñça hoilá de. Ehón asé de ibá hon? Yá asé né? Wujudot mazé aní di. Ruáingga ókkolore, Ruáingga ókkolore wujudot mazé aní di. Mozbut goríyore, Ruáinggar fuaindóre tíya garái diyore, tuáñrar fuaindóre tíya garái diyore. Ze zagar mazé Ataullah sáfor honó kiccú nái. Mane, híbare, íbaye honó hók no asé, Allaré razi goríbar niyote giíl de yían. Aijja biccác goró, aijja biccác goró. Íbar kessú nái. Aijja tuáñrar fuain, tuáñrar báifutain, báinain, baf ókkol, maa ókkol, bái ókkol, tuáñrar zobinolla ham gorédde. Iínor bena gorí diyé dé. Yíanoré tuáñra boddac gorí no faró dé. Pakistanot tecce dé, bo, tecce dé, tecce dé. Aijja asé diba dé tuáñrar fua. Aijja ka support hoddúr gorór yían buzá zanné. Tuáñra waki support goró yíano. Tuáñra beci baca maincór dase. Nosol hoilé to gucca ói zaibo goi, hétolla nosol hoi no farir. Tuáñra bana mat hoiyar. Isab tuáñrar hamma maton. Foila uitar leddóri tannila, te zotto ziyolot gilló ya, ya ibar leddóri tanim. Ki iba to Arkanor hero. Itarare kiyé kiccú hoibar nai de. Itarare kiyé kiccú hoibar nai. Kiya lan tan goríballa honó rasta nai. Waki hero de etalla. Bout maincór zuban bon ói giyói uba ziyolot goli. Age hoilam de, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." I hor bekkún azi giyói. Kiyólla azi giyói, uba ziyolot goille mottor Arkanor hero ókkol monti ai giyói, itarare lan tan goríballa zaga nai. Kiya? Hin itara ye cúruttu lota bou cógiri goríbo de yían, waiyo itara goijjíl de, iba te ene mutti buni boi tákkil de, waiyo iba itara goijjíl de, yó tara gorédde. Ó tuáñrar nozorot mazé ekkán nozor fira foijjé, yían ki hoi faro né? Iba ziyolot goilló en hoiyér ar tuáñrar nozorot ekkán nozor boi giyói. Yíanolla ziyolot mazé ibattú eçe boi táa foijjé de. Yá tuáñrar fuaindóre tuáñra support goró na. Goró na. Ham goró na. Yáte dile dil milai gorí faro. Mok guzoredde no né, Mok dadde no né, añáráre musolman ókkole maredde, te fefe, te fefe, miyalare, en hoddé mane ekka, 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 ekka beci ói aiyér mamela iín Bangladecót. Ballan háribo Moge. Kiya? Musolmanottí bála no táke, musolmanottí bála no táke hísabe ki ítarar musolman ókkolottí, oñlor pagolor moto nuwas no. Te tále ítara no raké. Toi bal háribar lodde bal no faibo musolmanor. Hotá buzón né? Bal háribar lodde musolmanor bal lo no faibo. Uggwá manúic hoddé hoddé bala na, ín bekar goi óiye de, íbar zindigir honó ham nai. Uggwá manúic e bagi dóri ero hoddé mari félaiye juan fua uggwá, ítalla sinta gorá no forer. Kiyólla íta honó hazor no za. Íta honó hazor no za. Ebo waz endilla foida óiye mar ferottí héndilla giyói de. Zodi se beci sinta goríba de uggwá Rohingya thaimot bou cóuk bou giri ókkol honókiyór, uggwá rebo ókkolor honókiyór gaat ekka foijjé en hoilé, duk faiyé en hoilé, tuáñr gaat duk fa foribó óiye siyan. Toi ítalla sinta goríba de ítalla no. Monot nai, Suriyar mazé, monot nai, Filistinor mazé, Israilor fouji ókkole lorai óre aiccé, Filistinor maa ókkole nizor fuaré nelai diyé hóde íte duñri aiccé diya, en hoi. Nizor maar muúntu fuaré nelai diyé hóde íte duñri aiccé diya. Fouji ziba asé, íbar góror bútore golai basai félaiye. Nizor fuaré hóde íte duñri aiccé de buli hoi, dóri loi zaiyóre, ehón guli mari mari di félaiye. Nizor fuaré cóhid gorí félaiye, uggwá foujire basaiye. Monot asé né? Héndilla maa ókkolor dil ówa foribó Arkanor zobin iyan azad óibolla. Azad gorí fari edde no fari, lekin Mok moris sura hái fara foribó. Dilor bútore zodi tuáñrar maa ókkolor feçor mazé Mogor fuain goijjaiyé, ene, iín tuáñrattú gairot rakí, di, gotgora foribó, gotgora foribó Mok dekíle. Gotgora foribó de. Mogor feçor mazé tuáñrar fuain rai no fariba, kiyá hín najayez keéngorí tuáñra ham yián goríba. Tuáñrattú yián, ítarare aní, duñr fatale dholi dholi gorón totta yián dui, héngoríyore ítarare jayezot golai neká goráiyore héngoríyore ítarar feçor mazé fuain biya foribó. Gorón totta héngorí dui fela foribó. Dui, saf gorí, thóiyore ítarare biya gorí, hítarar feçottú fuain zin neelibó, moóni ókkolor feçottú fuain zin neelibó, musolman boni, híine loraibó dui tarare. Israilor mazé soóna. Musolmanor feçottí, musolmanore de asé Israili maiyafuain ókkol diyé cúndor cúndor, toi musolmanor biz zin neille, híine musolman ókkolore mariyore Israil oddok gorí félai di. Yá, yó héndilla tuáñrattú gorá foribó. Añára yá, yír. Allahe, Mok moris sura háibolla azzula adde báiya. Hódar kosóm. Beci deri ór, decóttu. Zeéñtte moris sura háiyum, héeñtte de neeli gilam, mui decóttu rai no faillám, tái no faillám, mojbure añáráre dúri loi aiccí. Mojbure añáráre dúri loi aiccí. Borna hañí yó aijja tuáñrar fóti óitam. Beggúnor agottí cína kúli ditam. Aiyó, ziyán asé yían loiyóre en hoiyé. Mojburit dóri loiccé báiyain. Yó incáalla beci kucicor mazé, an karib. Allaye rahámot gorók baáror duniyai sorkar ókkolóre, añára Ruáingga gínoré ekkána bina passporte Bangladecór kemot mela dibou ni fura duniyaittú. Moza uçíbo de. Tel sára siáñt di há hoódduwa, Hódar kosom. E hálot óibo de. Bahár surot, hotá toóre beci. Tuáñrattú fúnte fúnte ajib laibo. Yar baade no. 2016 ခုနှစ်မှာ မြန်မာနယ်ခြားစောင့်ရဲစခန်းတွေကို တိုက်ခိုက်ခဲ့တဲ့ မွတ်စလင်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တွေဟာ ရခိုင်ပြည်နယ်မြောက်ပိုင်းဒေသတွေကို AA က သိမ်းပိုက်ပြီးတဲ့နောက်မှာလည်း AA ရဲ့တပ်စခန်းတွေနဲ့ အရပ်သားတွေကို ပြန်လည်ပြီး တိုက်ခိုက်မှုတွေ ပြုလုပ်လာတာ ဖြစ်ပါတယ်။ 2016 mazé Bormar gáñthi ókkolóre maijjíl de, Bormar gáñthi ókkolóre maijjíl de 2016 9 Októbor mazé. Toi ehón Mog bagiye loi félai baade yó Mog bagiré yó marer ódde musolman ine en hoódde. Moza lagedde, ítarar bengor mukótti bari hán eledde, beng, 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 bari hán eledde, ibá óilde moza óiye de. ပြီးခဲ့တဲ့ အောက်တိုဘာလ 11 ရက်နေ့က မောင်တောမြို့နယ်မြောက်ပိုင်း လိပ်ယခွဆုံတောင်ဘက်မှာ မွတ်စလင်လက်နက်ကိုင် 10 ဦးက ဆိုင်ကယ်ကယ်ရီမောင်းသူ သုံးဦးကို ခြုံခိုတိုက်ခိုက်ခဲ့တာကြောင့် တစ်ဦးသေဆုံးပြီး နှစ်ဦး အပြင်းအထန် ဒဏ်ရာရရှိထားတယ်လို့ AA က ထုတ်ပြန်ထားပါတယ်။ Leira hoódde kuñir hálir mazé bolke mui awase endilla mikká laiggé, naki Mondur mazé arekkán hon zaga hon zani, mottú kuñir háli, kuñir háli loi Leira kuwa sungen howa, héçe de asé. Hé, ítara saikel loiyóre añça uñça goré de mal, saikel mani motorsaikel loiyóre keri mare de, eruwa héinla manúcore guli mari tinzon. En ten gorí ar, e mani hotá uggwá neelat de, eriya guli maijjé de, ekzon mori giyé, duizon baiccé, en ten. Iín hoto hotá neelat de. Mani tuáñrar hóraf goré, en hoito sar diya, mani decóitta ókkolore marer, bagi ókkole en hoito sar de hotá yián. ဒါ့အပြင် မွတ်စလင်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တွေဟာ ရခိုင်နဲ့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နယ်စပ်တစ်လျှောက် နေထိုင်ကြတဲ့ မွတ်စလင်မဟုတ်တဲ့ ရခိုင်အပါအဝင် အခြားမျိုးနွယ်စုတွေကို သတ်ဖြတ်မှုတွေဟာ စက်တင်ဘာလအတွင်းမှာပဲ သုံးခုနဲ့အထက် ရှိခဲ့တယ်လို့ AA က ဆိုပါတယ်။ Mani musolman no de ítarar udda September or mazé tin sair bar gura gura asé de zati ókkol ítarar yó tin sair bar maijjé en hoódde mok. ဒီလိုပါ ဒုက္ခသည်စခန်းမှာ ဒီလို လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့အစည်းအချို့ လှုပ်ရှားမှုရှိခဲ့တယ်။ ဒါပေမဲ့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် လုံခြုံရေးတပ်တွေက ဒီဒုက္ခသည်စခန်းကနေ သူတို့က ဒီနယ်မြေရှင်းလင်းရေးသဘောမျိုး တိုက်ထုတ်တဲ့ပုံစံမျိုးရှိခဲ့ကြောင်း အခုက ဒုက္ခသည်စခန်းမှာ ဒီလက်နက်ကိုင်အဖွဲ့အစည်းရဲ့ လှုပ်ရှားမှုကတော့ မရှိသလောက်ပါပဲ။ Ibá Ruáingga ya, mor kéyalor mazé, hóde Bangladecór mazé zodi de asé, eilla átiyar dóijje de manúic age táile yó, ehón ítara de asé, nomination lere goré, sáf sutura goré de, border guard police de asé, dórer, manúic iín hétolla ítara eçe nái hoile sole, en hóde, nái hoile sole, Bangladecór bútore, kemor bútore kessú ki nái. Hono átiyar dóijje de manúic nái, en hoito sar de. ကတော့ ကျောက်တောင်ထဲမှာ ရှိကောင်းရှိနိုင်တယ်။ ဒါပေမဲ့ စခန်းအတွင်းမှာတော့ လက်နက်ကိုင် Mani murat turat táile tái córe, gáñthi, mani refugee kemor mazé nái. အဖွဲ့အစည်းများရဲ့ လှုပ်ရှားမှုကတော့ မရှိပါဘူး။ ဘယ်အရပ်သားပဲဖြစ်ဖြစ် ပြည်သူလူထုအပေါ် Mani zeba táibo tók ze hono uggwá za asé parte zodi decóittar uore zodi nokca goródde óile inare añára lam ekkai. Ibe doijjonniya hotá hoilo de. Doijjonniya, eçe hoiba cóten gorí hoó foré de iín. လုပ်ဆောင်မှုကို ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ ဘယ်တော့မှ လက်ခံနိုင်စရာ မရှိပါဘူး။ ဒါကို ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ ကန့်ကွက်ပါတယ်။ ဘယ်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့အစည်းပဲဖြစ်ဖြစ် အရပ်သားပြည်သူတွေကိုရဲ့ လုံခြုံရေးကို ဒါ သူတို့အနေနဲ့ ဆောင်ရွက်ပေးဖို့ လိုပါတယ်။ ARSA နဲ့ RSO အဖွဲ့တွေကို ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နယ်ခြားစောင့်တပ် BGB က လက်ခံပြီး ထောက်ခံအားပေးနေတယ်ဆိုတဲ့ အာရက္ခတပ်တော် AA ရဲ့ စွပ်စွဲချက်ကို BGB က စက်တင်ဘာလ 29 ရက်နေ့မှာ ငြင်းဆိုထားပါတယ်။ AA ကတော့ ဒီလုပ်ရပ်တွေဟာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နယ်စပ်မှာ အခြေခံပြီး ဖြစ်ပွားတာလို့ ယူဆထားပြီး ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်အာဏာပိုင်တွေအနေနဲ့ ဒါတွေကို ထိန်းကျောင်းပေးဖို့ တောက်လျှောက် တောင်းဆိုနေတာ ဖြစ်ပါတယ်။ မွတ်စလင်လက်နက်ကိုင်တပ်ဖွဲ့တွေရဲ့ အကြမ်းဖက်လုပ်ရပ်တွေကို အရေးယူထိန်းကျောင်းမှုမရှိဘဲ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် ကြားဖြတ်အစိုးရအနေနဲ့ ဆက်လွှတ်ထားမယ်ဆိုရင် နှစ်ဖက်နယ်စပ်တည်ငြိမ်ရေး၊ လုံခြုံရေး၊ ဆက်ဆံရေးနဲ့ နှစ်ဖက်ယုံကြည်မှုတွေကို ဆိုးရွားစွာ ထိခိုက်လာစေနိုင်မယ်လို့ AA က ဆိုပါတယ်။ Mani, Bangladecór BGB ye de asé hoó de añárar eçé eilla hono tuáñrare nuksan goittó zadde, añárar intu hono eilla manúic nái, hono ARSA nái, MARSA nái, KARSA nái, kiccú nái. Añára yián no, en hoi tará yián mana bon gorí diyé, mana goijjé. No buli hoó, añára intu no zar, añára modot no gorír. Yar bade no, e hoóde, duni decólla buli ore muckil óibo. Tuáñra zodi ítarare engorí bol diyóre, añárare maitto aibodde óile, añára de asé duni decólla nuksan óibo mani. Ó, tuáñra hoilam de, kun faite faite dun faren hoidde, atikka zettór maze, tará ekkán dec hókumot fai efán gorér, hé antaze gorí ore hotá hoddúa. Mani, sara sara baluitta adde adde saen hodo hodun Rohingya hotar bosor nani hodo adde adde saadde, du itarar ekkán main dec asé de, decóre dónk der de. Eçé hodun ARSA, ARSA utti fira hadde hodun manúic itarare dónk der bazi. Hé? Itarare dónk der. No deho, da asé bilai sók guaye guñra bagoré dóñr der, kuñiroré dóñr der de. Ú maicco zade duñri duñri, TikTok ot dahá zato. E harbari bari. Allah, Allah toufik douk, gom ham goríballa añáráre beggúnore, Allahumma amin. Golot solot óile, Allah illa hoibar niyot nai. Honikiyoré nuksan goríbar niyot nai. Incállah, bekkúne gom ham gorí zaiba. Añáráu gom ham gorí zaiballa kucíc gorí, Allah toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.